Fua zibáre ehón tuáñra screen or mazé dehór, e fua ibáre 3 din baade rescue team e tuwai faiyé diya. 3 din fán Allaye e fua ibáre doriyar mazé, fanir mazé basai raikké. Alhamdulillah, giyói de háilla fua ibáre ziyañta faiyé, fua ibáre dabai cúd gorér, fua ibáre hána fina hábaiyé. Tóile ehón aiyí ze butgán dhufiyóre beci manúicoré aijjó foijjonto tuwai no far, yiánor babute aijja 12 tarík foijjonto ki update asé. Eçé hotá óiye de foila cúruttu lóti buzíya foribó añárattún. Eçé ze fuawá ziyañta baiccé íte hoiyé de mozin, ítara bóle ekkán buthor mazé 300 manúic accíl dhoóñr buthot. Dhoóñr buth hoilé héen honó dhoóñr no, guragánottún aró dhoóñr diriya, buijjó né? E 300 manúic accíl de héntun ítarare arekkán gura buthor mazé zehón foóñsan foóñsan óibo, hañsan aiccé aiccé, arekkán gura buthor mazé 70 zon manúicoré fallai félaiye. E 70 zon manúic loiyóre ziyán buth asé, gura buth, ziyánor mazé 70 zon manúic fallaiye, e buth yían dhufi giyói diya. Buijjó né? Buth yían dhufi giyói de 70 zon manúic ín góille de eddúr hoi fare, ar baki 230 zon manúic hoçé giyói, buth yían hoikká giyói, yían keén óiye, aijjó yíanor honó update no fa, hén hoór. Yían update nai de nan unknown buliyóre UN or torfóttun zanaiyé. Tóile ehón e 70 zon maincór bútore, buijjó né, goto háilla faiyé de hítare só 10, 12, 13 zon anik ziyañta rescue gorí faijjé. Kessú kessú news or mazé 11 zon lekér, hodún news or mazé 13 zon lekér, hodún news or mazé 14 zon ziyañta faiyé hoór. Total manúicor mora faiyé de bóle, dead body faiyé de, mane e 27 mora faiyé, ar olfo gorí óre enda 15 zon hañsa hañsa ziyañta faiyé. Ar baki manúic ín ki ziyañta asé, hér bútottu naki mori giyói, naki tará goli giyói, hoikká ozi giyói, aijjó honikká hoi no fare. Ehónor thaim mazé kessú kessú maincé agor furan háilla mora bácer de héndilla photo, video ókkol dánti aniyóre noiya gorí maincóre confuse goródde dekír. Héndilla no goijjó, ziyán sóiyi, yían ehónor thaimor ziyán photo, video tuñí sóiyi faiyó no dile, tuñí maincór WhatsApp group ot, Facebook ot, social media mazé share gorí kiyólla, manúicottún dil mon kúci nái, beggún ferecanir mazé, tuñí maincóre aró ferecani gola no diyó, furan furan jinis ókkol share no goijjó, noiyan hoódde óile sóiyi sóiyi, noiyan hoódde óile tui baade maincóre dahó. Ar AI r photo toto ikká ikká no goijjó meherbani gorí. Tóile ehón hotá óiye de, Malaysiat aiyé de, Malaysiat decíte ki hondilla react gorér yíanor mazé. Onora fúnile hañdiba. Hín no hoi añí, public e hondilla react gorér e news inor mazé. Buijjó né? Onorare zodi hoi describe gorí, hañdiba, sókottu faní aái zaiboi. Hári ikká no zai, nosibot kualot zendilla asé héndilla. Ehón hotá óiye de, cítkal ailé mottor, mani cítkal golibar age age gorí kiyólla endilla gorí buth ókkol neele de Bangladecóttun, Bormar ekkulttu. Cítkal aái no fare, cítkalolla sói táke de. Age añára sói tákitam de cítkale dún fiça háibolla. Yá maincé sói táke de buthot uçíbolla. Ar buth ín hottór, gura gura buth, mas maitto de hín. Ekka dhoóñr buth tutóile uggúa hímmot aiyó. Zañai zaidde buth en ettór óibo. Yá dhalale hottór hoó no óibo, manúic ín ane de hín de gura, fot fan fan buth hodún. Allaye beggúnore hefazot gorók, Allah beci ocánti lager. Edún manúic héçe cúdu normally no, gura fuain ó asé. Gura gura 10 bosór, 5 bosór, 6 bosór, mar kulot fuain ó dánti asé. Family ti aizar goi de héndilla ó asé. Bura manúic ó asé. Kiyé baf liyaner, kiyé hóor hóor liyaner, dhoilla bodhoilla, ó Allah, Allaye tarare hefazot gorók. 230 zon manúic ín buth arekka de asé de hoódde yían loi ki ziyañta asé, naki hítara hálot ín loiye, yían de hoi no fari, kintu 70 zon manúic ín loiyóre buth yían goli giyói de nan, hítara witness asé, zara héntun baciyóre ziyañta basi faijje, hítara hoódde mozin.